Chérie. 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 Chou. Ngaho uri kuromangana. Chérie habaye. Chérie, chérie. Chérie nari nsohotse gato. Turasubira. Karibu ku meza. Ndagiye. Hari ibintu ngiye. Hari ibintu ugiye. Hanyuma igiki cawe ufungura. Imvura yihaye. Se yuma unzanira n'umwana. Ibi ni vyuma. Uragiye? Okay. Ngo tujane ndaguherekeze. Sibyo? Rero. Ni umwana uri kuranzanira ngaha. Ariko sinamutuma basukira. Nimugeni wananje usigaye wungana. Imyaka itanu mba ndi se w'abana nk'abandi, ubugumba gusa. Ndagiye chérie, ndagiye. Nibyo uri kurampaye? Nirirwa ngaho. Genda, genda, ucishwa ngaho, genda. Nanjye ngo ndamugabo nk'abandi, ntagira uwo mpamagara papa. Chérie, chérie, ndagiye. Nka Siba, nka Brise, abana batatu batatu twagiriye mariage umunsi umwe. Sha, ndumva nitwa papa, ariko aramayira ibyayi n'imikate ngaho atani igitambambuga ndabona abandi uca bazosohora nande nifumbereze nku umva abandi ukuntu bahamagara abana babo. Nanje ndi ndagati kawaga. Sha. Odi. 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 Ha. Makuku mashifi makeke mukeke wanje. Oh, welcome baby. Oh, sorry baby. Sorry. Umeze neza? Ndakubona. Okay. Merci na bébé, bébé. Ni mon fils. Urarusha. Yo, pole. Amazi. Amazi. Fasha amazi. Okay. Dingatse rero. Umushoferi ntiyakugora? Oya, nabuze ubunekera. Yo, kubera bwawe ko nari ndakurindiriye, nagumye mu cumba utuntu nariko ndakora, nari ndakwiteze. Ego, oya, wewe sha nakagenda narahuye n'umuntu. Atari kivagondo kira. Karibu rero. Merci. Ndagwamukaye. Reka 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 mbare ngo ngiye aha ngo ngiye ngo ahantu gatoya. Abana uramutekerera ibintu byiwe. Barambije. Nshatse ko nitwa mvuganye ko ninjira asohoka. None niyo mpamvu nirenga no ku kazi nabeshe. Tekera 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 ibintu byiwe. Reka aza adusange kazima wamaze gushika none urasohoka. Ndasohoka nja. Wewe kimazi aha aye ene ufise byose ha urazi imyaka maze Nanje rero. Nawe nakubonye mu Imana. Ah. Mfite inzira zawe. Reka rero. Inzira zirenga 1000. Asha. Twavuganye ko ninjira asohoka. Bamutekera ibintu byiwe rero. Ibibazo birumvikana. Cyane rwose. Nta kindi gisigaye. Kuko uwikimazi yamaze guhashika. Ha. Usigaye numva angeza aha. Angeza aha. Ariko ni umugore. Ni stati? Hapana na stati. Na stati irafise ikimazi. Stati zu basigaye bazikoresha. Ni igisitati kiri mu nzu. Ngaho nyene. Jewe aho nari ngeze nari ndusha. Ariko inkuru nziza nayikuye iwawe. Iyo ndakubonye wonyene ivyo birampagije. Kuko ufise uruwikimazi. Bana narafise ingene igenzi vyasha. Nije nzi amahirwe nagize yo kukuronka. Karibu karibu. Ndarusha ariko ndarusha. Uranyandikiye. Sheri ngo ndafise surprise ngo ndagufitiye. Nande ndamufitiye iyindi. Nazi ko ndamufitiye iyindi. Na Asha. Arayibona? Ndamutelefona n'amayinite yanjye niko ndamutaka. Reka ndamurindire. Ntaco ko murindire nta kibazo. Ngo ndafise surprise. Araza yumirwe. Nande reka arayibona. Reka Ya manyama yiwe agendaga arataca atanica garira. Ewe, rindira gato. Reka ndagushyire isakoshi. Sha. Nabwo uraremereye gute sha? Ujya nta n'agaciro yari afite. Kari agaciro kiwe karakuguzuza twarete. Naje nipanze. Amasurprise yewe nayo arayabona. Oya vraiment wewe agwa mu mazi. Manyama yiwe. Wewe uriwe. Aza manyama yiwe. Uwo mubona wagira. Sha, abavyara ni nkamwe. Bikimazi. Uwo mubona wagira ngo ni. Bikimazi. Reka reka. Iraremereye. Yo, mbabazi ko ntaje kukwakira kuri portail. Harimo akantu kameneka. Uraraba ugene uyitwara. Sawa sawa. Amavuta ntava ameneka. Okay, okay my sweetie, my baby. Ego. Wewe uri wikimazi kabisa. Amahoro. Muri bande? Biri biki? Kurana gorusha kumutse. Warafise ijambo ngaho. Muri bande? Karige mu masanga mu banyakubahwa. Tubitunganyije nayo misuye. Byiza wakuye amakuru kashira. Kuri umugore mu rugo rero yankore kuyashire hasi. Haracu. Wabyumvise ibyo navuze? Kuri umugore mu rugo yankore kuyashire hasi. Na telefone nzabishyira ko zose na chargeur. Birakuraba wewe. Nkora mu mateka yawe nitaba nawe ntitaba. Yabwo nizo nkuru. Urinde ngaha uje gukora iki ngaha? Urinde ntekerezo yo kwibaza. Ndaba neza wabatusa. Nuko uvuga ngo niwe wayangu. Ndanditswe shanda umugore wo mu nzu. Kuri umugore wo mu nzu. Umugabo wanje ari hehe? Yo kubona wogira ingorane. Nguranditse. Kwandika ku maboko. Ibyo bisharizo wambaye bimaze iki? Utavyara uri nguwo. Rero tuzoza tuvyara dushike ingo twubake. Sheri! Ahubwo ndondera akantu mpepesha numva hanashushe. Sheri! Umugabo wanjye ntari hehe? Umugabo wawe? Yo gusanga ngano kuri urugingo. Wowe uri umugore wewe. Nimba ayo majambo uriko uravuga kubera iyo nda, iyo Mana yaguhaye iyo nda yoza ko gitoye. Ntego rero turaka ntabwo ntunibona iyo ndi uwundi mba nagumye ngenda. Ndaguhaye pole kuko yamba ndi uwundi reka ndakubwira nta ijambo. n'umwanya nari guta mpagaze ngaho. Bavuze amajambo menshi baza ko nzi kuvuga kunduta jewe kubera iyo nda ufise, ariko ndaguhaye Ibone. pole kubera Ibone. ubwiza ufise ukaba warabuze umugabo ukaza kurondera umugabo w'abandi, uranteye akagongo. Abasore bose warababuze kugira uze kurondera umugabo wanjye. Mva mu matwi. Sawa. Mva mu matwi. Ndafise hano ibarita chéri, mon amour. Ahubwo ikintu ni ipeperi. Bamuvuga ko ari numbandanya ko biva biba birebire. Ahubwo impakano ni ipeperi hewe. Sheshe ry'umugore ni chéri, chéri. Sheshe niwe bya. Uwanyumanga n'ibiki? Mumbarize. Mbonye igitangaza ngange n'ibi. Ah, uwikimazi yashitse. Ariko rero ndagufitiye surprise. Umva surprise, nanjye ndagufitiye surprise, chéri. Ngira ndakwereke surprise ndagufitiye. Ni sawa. Urashobora kwinjira ugatora utuntu twawe ugasohoka, uwikimazi yashitse, abavyara barahari, bamaze gushika. Mufashe, mufashe gusohora. Nyarutsa kwanza, nyarutsa, ndawe ingo, nyarutsa, nyarutsa. Mufashe. Nibi? Sinshobora gusohora impuzu. Kubera? Sinshobora. Okay, genda uko nyene nakare ntaco wazanye, ntaco wazanye, kutashoboye kumvyarira. Genda, abavyara ngaba bikimazi. Ndatahura uriko uranzitse uyu mugore ko arafise. Yo kimararungu agiye kunye, ngiye kwitwa papa nk'abandi mu myaka 5, maze nta mwana umpa, ari kuzuza toilette. Nguyu wikimazi. Ko uriko utari kwihangana uzi gute ko? Sikira amazi, sikira ayandi mazi. Aho wanyumvise? Wangumvawe ntabwo mfasha nsukira amazi. Nsukira. Musukira amazi, ntiwumva nta matwi ufise. Mbe iyo nduru yo ni ibiki inyuma numva? Ibiki iyo nduru ngaha numva? Babwire banumva sabapanga imwigwa musubiza amavi hamwe. Sukira amazi imwe reka niko mbwira wewe. Kandi gira unyarutse utore isakoshi ugende. Ariko madamu ntabwo wa mukobwa iyo aba ari wowe bariko barakubwira. Umukobwa wabyaye. Hewe usubira kumwita umukobwa, mwite w'ikimazi kuko afise ikimazi, kandi dusubira kuvuga amajambo menshi kugira ngo umwana wanjye atagira ikibazo. Kuranyumva? Urafise amatwi? Ariko ndakubaza, chéri. Dedemba. Chéri, ndakubaza. Dedemba. Ndakubaza igikoba warabutse iwanje. Umwana. Conyene. Nta kintu na kimwe kuko banda kuba imyaka 5 narihanganye, uko biri kose n'ubu ndakwita kuri Ntunyegere. mugabo wanje. Ntunyegere. Naho ndifise keretse wewe. Ntunyegere. Nahura imbere ya pasiteri twarasezeranye ko Kuzombyarira. mu magogo no mu Kuzombyarira. tuzokuba. Kuzombyarira. N'ubu impeta ndacyazambaye. Impeta kwambara ngaha, ambara mu nda naho mbona n'abandi bakwite ko ari umuvyeyi, nandi banyite ko ndi umuvyeyi. Iyo surprise bose bari kumviriza abantu. Surprise. Imyaka yose warihanganye, ubu ku kanyuma n'ubu uri Ku kanyuma, imyaka 5 ngiye mu mwaka wa gatandatu, nta kana ndabona. Uyu yawe. Guta umwanya. Sinakubwiza ukuri. Nimureke guta umwanya. Segonda wasinuye kuko udashaka no kunyumvira. Dedemba, nakubwiye dedemba. Abavugana bafise abana. Ariko chéri, tuvugishe ukuri, noba naragukoreye iki kugira ungirire ibintu nk'ibi? Uba waramburanye iki? Umwana. Kukubaha umutware ndakubaha. Ibuka imbere ya pasiteri ibyo wavutse, twaravuze twese mu mahigo no mu makuba. Kandi chéri, Imana ni irema, umwana tuzomuronka. Ryari? Menya na dogiteri Mu myaka yavuze 10, ko mu myaka ibe 50. ibe jewe nta ngorane dufise. Babarira chéri, reka twubake. Nakubwiye ukimaze, nguyu, sohoka ugende. Nje hehe ariko, chéri? Uje hehe? Nje hehe hari wowe? Ntahuzi. Ni wowe papa, ni wowe. Ntiwavuye iwanyu? Aho wavuye subirayo. Uwikimazi yinjiye mu nzu, nakubwiye nguyu ambyarira. Uriko uranyumva? Ibuka kungene kwa muganga watubwiye, bambwiye ko atangorane ufise, kandi atangorane. Uyu ni Satani gusa yariko araturondera. Kandi tahura neza ko Imana nirema, si wowe si jewe, ariko isaha y'Imana igeze ibintu biratungana. Ni igiki, chéri, wamburanye? Igiki? Umwana, chéri, ubuze ukwihangana ku kantu ka nyuma, aho umwana w'umuntu ananiriwe n'Imana nayo bigeze gutabara. Ariko naco bitwa n'ubwoba waravyeyi hanze. Uwo mwana nzomurera, ariko chéri Ugume ngaho. Nahure. Ariko chéri, wamburanye iki? Ni igiki noba naragukoreye? Umwana. Dogiteri yavuze ko atangorane. Ubu ntiwotekereza. Yavuze ko atangorane mfise. Numva nta jambo. Rero dogiteri yari umwana yampaye. Yibuka amajambo wavuze kwa pasiteri, mu mahirwe no mu magorwa. Ariko uyu ni ubona ko nshumba. Nihanganye ni imyaka ingahe? Nihanganye imyaka ingahe? Twubakane, chéri, ndagukunda. Nakubwiye ati sohora ibintu byawe ugende. Ubu ntusohoka. Point. Genda, ntusohoka. Kundi barico wahisemo, reka ndakubise nibwire. Nyarutse utekere mpeho. Genda, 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 we gutumena umutwe. Naragenda, ndakubwire ba. Biraba bibi. Ndakubwire ejo. Umbwira iki? Wari ufise ibyo umbwira? Nimba ufise umwana mbwira. Sinzi ko Ko nawuriza. Sinzi ko nahuye mudamu. Iyo ni pasiporo nshasha. Uyu mudamu wese agufashe kuraba. Amfashe kuraba nibiki ibyo? Oya, ariko aradendekeranya imbere. Ko surveillance médicale pour la maternité, aya nje muri maternité. Baba bafise ico bagiye gukurayo. Ivyo ni ibiki? Sa ko ndarota cane sa. Ese uri mwiza, chéri? Ni mwiza, ni mwiza, kuko agiye kumpa ikibondo. Uraba aribungenze. Ujya mudamu akubwire. Ni ibiki? Ntaco, reka. Sinzi amanyanga yagize ntubaze. Ngende nzokubona. Oya, no, ni wewe. Reka ngende. Oya, no. Reka Ni wewe. ngende, reka ngende. Ni wewe, chéri. Ariko umenye ko uyu mwana ari urwawe. Urabizi neza ko ntigeze nsohoka. Sinzi ko wamwizira nkakora uduhuzu twanjye. Manza urindire gatoya, manza ni wewe. Reka njye gukora uduhuzu. Ibi ni iby'ukuri, ni wewe. Ese ngira izina ryanje nasa no kubikubwira aho ngiye kugira sisanga atari byo. Nibyo wari kurambwira ngo surprise. Vugisha ukuri n'amanyanga wagize. Urabizi, chéri, maze iminsi ntafungura, nta kayabagu n'akare. Wabonye ko iciye cananiye ko tugisangira. Urabizi, biva mu isima. Maze iminsi ndimu. Tekana. Umugore atandukanye ingeta n'uyu uribungenze, nawe aribungenze. Simva Uyu aha. mwana, umviriza. Simva aha. Chéri, chéri, mbabarira, mbabarira, sinihangana. Sinihanganye, mbabarira. Ewe, fata utuntu twagende, nyarutsa. Navuze ngo simva. Nyarutsa, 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 chéri, ngufashe, ngufashe. Ishakoshi yiwe yari yayizanye, kandi umbabarire, umbabarire nukuri, mbabarire. Y'umunsi yari yagiye. Yari yabizanye, mbabarire. Nyarutsa, nyarutsa. Abakobwa Nyarutsa. b'iki gihe nawe Ewe. kwihangana akaba mu wiwe. Bizanesha, bizane tugenda avenge. Simva aha. Ewe. Yazanye uruvari. Fati yakuzanye hewe. Mana, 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 wishyuriye ako gihe. Ariko ngize. Chéri, mbega urizera neza ko yenda ariyo? Buri we twambikanye impeta, kandi Reka ikindi abantu naco nabo usanga ntuvuge kenshi birebire bambika kama kuko barwaye. Sinzi ko iyo nda ari iyiwanje. Hasi hepfo. Uriko uranyumva? Naciye aho abandi baciye. Uriko uranyumva? Sinzi uyu. Nije ndi umucance wiwe. Wewe, ca ngaho ugende, ca ngaho. Ingo nawe, ca ngaho ugende. Nyarutsa.